Shalom, selamat pagi Bapak Ibu yang dikasih dalam Tuhan. Kami dari Paduan Suara Nafiri akan menyanyikan 3 lagu, yaitu dari nyanyian pujian nomor 78 yang berjudul Marilah Nobatkan Sang Raja, kemudian nyanyian pujian nomor 79, Hari Minggu, Hari Bangkitnya, dan lagu yang terakhir adalah Pintu Telah Terbuka. Itu semua mengajak kita untuk selalu memuji Tuhan, dan atas kebangkitannya ini kami boleh diselamatkan, dan kita akan memberikan paduan suara yang sudah dilatih oleh Bunda Dasi. Selamat mendengarkan.